Кыһыҥҥы үтүө мааны күнүнэн буолуохтун! Күөх экраны көрөөччүлэр, уоннаттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Эйгэ дьиэ кэргэн Аллаах биэриибитин саҕалыыбыт. Уоннаттан чэппиэрдээҕи эйгэҕэ бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Эһигини кытта ыытааччылар Мария, Ариан Свинобоевтар. Биһиги биэриибит дьиэҕэ иллээх эйгэни тэрийиигэ, оҕону иитиигэ, сайыннарыыга туһаланар. Ураты көрүүлээх араас дьарыктаах, ону тэҥэ олоххо ситиһиилээх дьиэ кэргэттэрин кытта биһиги нэдиэлэ ахсын билсэбит, онон оттон бэйэбитигэр тус бэйэбитигэр даҕаны холобур оҥостобут, эһиги даҕаны сэргиир сэҥээрэр буолуохтааххыт, онон дьэ баҕар эһиги биһиги биэрибитиҥ эмиэ кыттыан баҕарар буоллаххытына хайаатар даҕаны биллэрээриҥ, баҕа санааларгытын эмиэ суруйаарыҥ диэммит ыҥырабыт. Бу нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, ону тэҥэ ыйытыыларгытын, суруйан ыытаргытын күүтэбит. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Ахсынньы 12 күнүгэр Саха циркатыгар киэһэ 7 чаастан Аркадий Алексеев төрөөбүт күнүгэр оҕолорунан дьоро киэһэҕэ Дайар сахалар көтөр кэм диэн улахан кэнсиэргэ ыҥыраллар. Концеры оркестр Күн Аркан театрын үҥкүүһүттэрэ киэргэтиэхтэрэ. Аскалон Семенов уонна Альберт Михайлов ыытыахтара. Дьэ ити курдук биһиги кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт. Дьэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Аркадий Алексеев бэйэтин айар бөлөҕүн кытта саха норуотугар, дьонугар-сэргэтигэр, көрөөччүлэригэр анаан олус үчүгэй, кэрэт, умнуллубат түһүлгэни бэлэхтээри сылдьар. Онтон биһиги бу үөрүүлээх түһүлгэҕэ бүгүн билиэт оонньотуохпут. Онон дьэ, кэлэр ыйытыыны болҕойуҥ уонна сөптөөх эппиэти бу көстөр нүөмэргэ эһиги ыытан, сөптөөх эппиэти суруйдаххытына, оонньуубут кыайыылааҕа буолаҕыт. Чэрэ, оттон вопроспут туох диэн? Аркадий Алексеев маҥнайгы ырыата ким диэн буоларый? Онон эппиэттэргитин хуруйан ыытыҥ, харса суох. Холонон көрүҥ, аха, өссө биирдэ хатылыахпыт. Аркадий Алексеев маҥнайгы ырыата ким диэн буоларый? Дьэ, ити курдук ыйытыл эппиэттэргитин күүтэбит, биһиги биэриибит устатын тухары уонна бүтүүтү бүтүүтүн диэки сөптөөх эппиэти туттахпытына кыайыылааҕы эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпит. Чара салгыы барыахайын оҕото маннайгы ыалдьыттарбыт биһиэхэ номнуо кэлэн олороллор. Нам улууһуттан Хатырык нэһилиэгиттэн аха суоп эбээ Суоппуйа сыдьааннара кэлэн олороллор. Көрсүөххэйин, биһиэхэ кэлэн олороллор Владислав Васильев, Игорь Слепцов, Айаал Дьяконов, Леонид Слепцов, Вадим Васильев, Саян Васильев, Станислав Дьяконов. Үтүө күнүнэн уолаттар. Үтүө күнүнэн. Это аймахтыы уолаттар биһиэхэ бүгүн студиябытыгар кэлэн олороллор. Көрөргүт курдук дьэ бары тэбис-тэҥ таҥастаахтар, илиилэригэр былаах тутуурдаахтар. Биир хаан, биир уруу, биир ситим диэн суруктаах ол былаахтара. Дьотто билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ, эһиги биир эбэ сыдьааннара буолаҕыт. Бу халыҥ аймах дьэ тон сыдьаан туһунан биһиэхэ бастаан билиһиннэрэргитигэр. Ким саҕаларый? Оттон мин Василий Владислав диэммин. Биһи бу бары эбээ Софья сыдьааннара буолабыт. Эбээбит Софья Петровна Слепцова. Кини эдэр сааһыгар хомойуох иһин аҕыс оҕону бэйэтэ огдообо хаалан бэйэтэ иитэн улаатыннарбыт киһи буолар. Ол сыдьааннары биһиги бу сиэннэр отуччабыт, хос сиэннэр биэһинчэбит уонна биир хос-хос сиэннээх. Ты. Эбээ Суоппуйа толору аатын этиэххин эрэ. Софья Слепцова Софья Петровна. Слепцова Софья Петровна. Оттон аҕыс оҕолоох, оҕолор ханна олороллору үксүн Намҥа бааллар дуу, этэр Дьокуускайга? Бары үксүн Намҥа баарбыт. Намҥа сиэннэр эмиэ уонна Дьокуускайынан уонна дьэ Россия это бу Россиябыт туунан куораттарыгар бааллар. Орохтор ыраах бааллар диэччи ону. Аха, то бу оҕолор бэйэ-бэйэлэрин сүтэрсибэтиннэр, аймахтарынан киэҥ баай буоллуннар диэн сүрүн дьотто иһигини түмээччи киһигит кимий? Оттон бастатан туран эмиэ эбээбит буолар. Биһи эбээбит дьиэтигэр бары улааппыт дьоммут. Айын аайы куруук тэрээһиннэргэ бары мустабыт. Элбэх улахан баайа биһиэттэн халыҥ аймах буолабыт. Туох баар тэрээһиҥҥэ, оттон үчүгэйгэ да куһаҕаҥҥа да буоллун бары күргүөмнээхтик оттон биир дьон буоламмытыттан тэҥҥэ сылдьабыт. Оннук улаатыннарбыта биһигини иитэн Билигин оттон бу биһиги хос сиэннэр уонна хос биһи оҕолорбут хос сиэннэр быйа. Кинилэр оттон билигин бэйэ-бэйэлэрин билсэн улаатан эрэллэр. Туох үгэстээххитий дьэ? Бары түмсэҕит, оннуттан хаҥа дьылга дуу, элэбэтэр ыһыахха дуу көрсөҕүт. Чэрэ, халгыы. Дорооболорум, мин Станислав Дьаахынап диэммин. Биһиэттэн үгэспит чем бу эбээбит такайыытынан бары мустан бииргэ бииргэ тутуһан сылдьабыт. Онно онтон бу сайын буоллаҕына бу оҕолор билигин оттон кистэл буолбатахчы оҕолор мэлдьи онтон билсибэт түгэннэр баар буолуон сөп. Оннук оннук баар. Ол ону онтон оҕолору билсиһиннэрээри маннык биир ситимҥэттэн куруутун дьадьар түмсүү тэрийбит аймахтар түмсүүлэрэ диэн буолар буоллаа дии. Онно үлэлэтэммит оттон ол бастатан туран эппитим курдук билсиһии курдук иккиһинэн оттон бу патриотический тыыннаах үлэҕэ эйгэҕэ айылҕаҕа булка дьарга Үөрэтэҕит. Үөрэтэбит. Аха, дьэ түмсэҥҥит де сылга хаста түмсэҕитий дуу битэритинне кытыктара лааҕыр курдук, улахан тэрээһин курдук, ыһыах курдук ыттыыту. Онтон ити сылга биирдэр буолбакка биһим мэлдьи бииргиһин биир тутуһа дьабыт көрсөн ити эппитим курдук үлэҕэ да буоллун туха общий праздниктарынан даҕаны түмсүүлээх халыҥ аймах. Это салгыы билсиэххэ. Роллерун мин Слепцов Игорь диэммин. Оттон биһи ыллааны ти бу эпиттэрин кудуттан нар түмсэн бэйэ-бэйэбитин билсэ сылдьабыт. Оттон ити бу туох оттон идеяха туохпут лааҕырбыт эбээбит били төрөөбүт ити тугар буолбута сиригэр сиригэр уотугар ханна хатырыкка бээтигэр да хатырыкка бээтигэр түгүрүк диэн сир баар онно төрөөбүт онно ол туох уойбут Ньургун Галинович онно дальневосточный гектарный сир ылан үчүгэй баайтык онно ол сиргэ тиийэммит үчүгэй баайтык эбээхит сирин үчүгэй баайтык онно ол быйыл лааҕырдаабыппыт Оттон үксүн уолаттары ти этилибитин курдук булка, алка, ата кыргыттары ас астааһыҥҥа сүрдээх элбэх мастер-класстар буолбуттара. Ас астааһынтан саҕалаан сыал ытыы да буоллун, сөбиитин булт алт албастара, гитараҕа үөрэтии, үөрэтии, угуйуу, ырыаҕа, үҥкүүгэ угуйуу барыта үчүгэй баайтык, бэһиэлэй баайтык ааспыта. Ото бу видеоҕа көрө олоробут. Олох улахан биир нэһилиэк ыһыаҕын курдук элбэх эбиккит. Дьэ спортивнай оонньуу диэн, мастер-класстар диэн дьэ. Манна то биирдии бэйэҕит бу манна сыһыаран биэрдилэр дуу, эн маны гыныахтааххын, эһи маны гыныахтааххын, эппиэтинэстээх. Биһи бу аймакка идилери талааннаах дьон олус элбэх. Мас уустара бааллар, тимир уустара бааллар, истэнньэннэр да бааллар. Туос. Туоһунан дьарыктан норуот маастардара бааллар, маастардара бааллар. Элбэххит наһаа үчүгэй дии. Бары хас биирдии киһи били бэйэтэ туохтаах дьоҕурунан били үллэһиннэ. Эдьиийдэрбит уһуйаан иитээччилэрэ бааллар, ол иһин кыра оҕолор иһин Ото холобура эрдэ итинник бу бастакы улахан түмсүү буолла дуу? Быйыл бу бастакыбытын хайаатыбыт. Ато ол иннэ мустар бу эбээбит 85 сааһын туолар сылыгар ыһыах ыспыппыт улахан киһилээх. Оҕотох киһиттэн сүүс буолан тэнийдибит биһиги. Наһаа үчүгэйдиттэн аха. Эһиги күүскүт оттон элбэххитигэр буоллаа дии. Ардын кыайан хотон. Аха, дьарыттан Айаал эйиэхэ холобура бу маннык түмсүү кэнниттэн бээҕэр бээҕэр иһин биир дьиэ кэргэҥҥинэн түмүк курдук оҥоһуннаххыт буолуо. Эһиэхэ дьэ ол кэнниттэн туох уларыйыы баарый, бээҕити ханаага онооҕо холобура туох ханаа уларыйда? Так, үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Олуччалаах политический деятель Максим Кирович төрөөбүт төрүт түөлбэтиттэн, Хатырык нэһилиэгиттэн төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук оттон биһиги мин тус бэйэм семьябар да бэйэм икки оҕолоохпун. Онтон инникитин ол иннинэ үчүгэйдик бу убайдарын кытта билсибэт эбит буоллахтарына, билигин кэлэн оттон үс үс күннээх лааҕырга сылдьан двоюродной троюродной убайдарын кытта үчүгэй баайдык билсэн, көрсөн, кэпсэтэн, ипсэтэн арааһынай маастар-класстарга сылдьан бэйэлэригэр оттон элбэх саҥаны үчүгэйи биллэр диэххэ наада. Оннуттан ол күҥҥэ Россия былааҕын күнэ буолбута. Ол күн оттон Сахабыт Россия былааҕын күнүн бэлиэтээбиппит, оҕолорго көрдөрбүппүт, билиһиннэрбиппит, патриотический тыыны киллэрэн, ол курдук оттон Максим Кирович төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр Аччыгый арыыга бараннар эмиэ көрбүттэрэ, истибиттэрэ. Хантан төрүттээҕин бартын биллэхтэрэ дьэ. Сепотон бу уолаттар кэлэн олорор, тэп тиэр дьоннор барыта хэп. Онуттан кэрэ колагы ханна баалларый? Дьиэлэри хааллар да тылга. Чара уолаттартан саҕалыхайна, аха. Кыра уолаттар лааҕырга хартын да. Ким оҕото буолаҕын ийэн? Микрофону биэрэххейнere. Мин уолум. Владислав Валентинович оҕотобун, тохсус класс көрөнөбүн. Лаарга дьуутум. Тэһэ үчүгэй, тэһэ стандар. Аймахтаргын көрдөн иһиттин. Үчүгэйдик биллим иин кыра аймахтара. Элбэх баайбыккыт да? Наһаа үчүгэй бай бай аймахтардаабыккын да маннык олом маннык киэҥ куон Онтон туох идэтин талаара дьааны бээн? Билбэтим, он буталынан дьон покажска. Аа, талбакка дьаан. Экзаменнер күүтэллэр. Ситиһиини баҕарабыт Олга. Да манна бу уолаттар эмиэ бааллар. Ким оҕолоруй? Дьэрэ. Микрофону биэриэххэ. Үтүө күнүн мин аатым Васильев Саян. Мин Васильев Сарыл Семенович оҕотобун. Хас класскын иче? Төрдүс. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Үһөбүт. Үһүөҕүт. Лааҕырга бука бара сырыттыгыт дьиэ кэргэнинэн. Оттон иньэ мастер-класс бөҕөтө буолбутун биһи көрдүбүт. Эн хаамай сөбүлээбит мастер-клаһын ханныгый? Туохха үөрэнниҥ? Ичэ туохтай мээчик туох оҥороһондугар. Мээчик оҥордугар. Мээчикте. Кылынан, кылынан. Ыарахан эбит ту? Хайдаҕай? Оттон наһаа Ыарахана оһох эбит. Бастаан ыарахана буолла да, оттон оҥорон киирэн бардахына чэпчик чэпчээн киирэн барар да. Онтон саанан ыыттын болдушканан. Эрдэ таратын да? Хоох. Хоох те. Үөрэх таһынан сэ тугунан дьарыгынаан Көҥүл тустумнан. Ээ, тустуккун. Ээ, ситиһиилэрдээххин. Ай, молодец. Хас килээки сааны? Түттөрдүн бескэ. Төрдүн бескэ. Чэ, ситиһиилэри баҕарабыт. Хатырыгын аатын ааттаттын, намын ааттаттын була. Аймахтарын аатын ааттаттын. Кыра салгыы студент кэлэн олорор Леонид Слепцов. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Мин Слепцов Леонид еммин. Айкига баслыы курска үөрэнэбин. Студент. Бу айыммыт үчүгэй баайтык лааҕыр буолла. Бары тэҥҥэ билсэн, хайаан үчүгэй баайтык ырыттыбыт. Туох элбэҕи биллибит, хайаатыбыт, булка-алка үөрэннибит. Бу лааҕырга сылдьаммын бастакы булпун бултаатым. Тыы, тугу? Бастакы куспун. Кус өлөрдүн. Тыы. Саанан ытан. Саанан ытан. Аха. Онтукаан сиэтин да? Онтукабын буһаран иһэппит аха. Бары аймахтар буолан дьэ. Аха үчүгэй. Тукыдьы киһи хайдар маннык кэпсиэл ордохутунан хараҕар ойуулаан көрөр дьонно төһөрө элбэх буолаҥҥыт сылдьан дибат да санаа атастаһыыта кэпсэтиитэ кырдьык оттон киһи күннээҕи үлэҕэ үөрэххэ сылдьан хайда эрэ бу күннээҕи көрсөр да киһигин баҕар аймаҕым диэн билимиэххин септии оҕолор эмиэ оннук буолла биир оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаннар аймахтара буоларын билбэккэ даҕаны онно холобуру түмсэннэр чугастык билистэхтэрэ диэ оттон оҕолор итинник холобура туохтарыгар төрөппүт быһыытынан эһиги туу көрдүгүт ол кэнтэн эһиги оҕолоргут уларыйдылар дуу холобура бэйэлэрин аһаҕастык илдьэ сылдьарга хайдаҕай дьиэ кэргэн холобура сыһыана уларыйда да оҕолор сыһыаннара Аа, уларыйан ба. Билигин оҕолорбут адьахай чугаһастылар. Ити социальный да ситим буоллун, куйаар да ситиминэн буоллун, олох билсэ олороллор. Ити түмсүүбүт кэнниттэн хаста даҕаны били аймахтарбыт биһиэхэ кэлэннэр кимнээр хоноллор, онтон биһи оҕолорбут атастаһа дьон дьэ. Иттен дьиэҕэ көһө дьоннор. Чугаһастылар олох. Ол инниттэн били маннык туохха көрүстэхтэринэ тата кэшсен ааһал билим буллаҕына туохха олордохпут биһи палааккаларына олорбуппут элбэх палаакка туруорбуппут ону оҕолор били бэйэлэрэ туспа палаакка аһаппыттара ону түүнү быһа кэпсэтэллэр хайыыллар үс күн иһигэр олох. Үчүгэйдик чугаспыт. Үчүгэй баҕайы. Маннык тугу эмиэ түмсүүнү бэйэҕит эмиэ тэриниэххитин сөп. Биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо киэҥ аймахтардаах буллаххытына. Онтон эһиил былаанныгыт өссө маннык ааҕары. Ыһылай былаан былааннаан сылдьабыт. Өссө кэнэтэн, өссө хайыннаран. Үлэҕититтэн быыс арыт булаҥҥыт. Наһаа үчүгэй дии. Быйыл үчүгэй бай кэмҥэ хайаабыппыт атырдьах ыйыгар бүтүүтэ үөрэх дьыла хаҕалана иннинэ бастаан хайынтан былааннаан хаҕалаабыппыт. Быйыл үчүгэй ба халлаам үчүгэй ба турбут эйэ. Атырдьах ыйа үчүгэй ба күн үөн көйүр соох өрүүн хоҕу син итии да уотар. Оҕолор астыммыттара бүтэһигэр били мустан олороммут костер тула киэһэ туох оҥорбуппут. Ким туох били сөбүлээбитин, туох итэҕэстээҕин түмүк курдук. Онно оҕолор бары астыммыттара уонна өссө уһун буолара, хас да күннээх буолара буоллар бары инниэбиттэр. Үс күннээн кылгас эбит диэбит. Нэдиэлэни быһа дыахалаата. Олох онно үс күнү быһа ыттыгыт онно. Олоччу. Ато үлэһит иин дьоннор хайда буоллулар. Отону улахаттар кэлэ бара сылдьыбыттара. Хаамай кырабыт биир хаастаах этэ. Ол биир хаастаахтан били Онон өрөөн таттан. дьиэннэн дьар була. Асырда кэлэллэр киэһэ бараллар. Онтон маннык үгэс курдук эмиэ диэтигитти сылтан сыл көрсүһүү. Онтон туох маннык оҕолорго холобур стимуллаан диэн да нууччалыы эттэхпитинэ Стипендия стипендия диэн курдук олохтооһун вопростар көтөҕүллүбүттэрэ да. Баар спортка, культураҕа диэн. Оннук бар биһиэхэ. Э бар уже. Аха. Осунан биһи бу аймакка бар холобура тан Хатырыкпыт оскуолатыгар били үөрэх дьыла бүтүүтүгэр стипендия стипендиялар баалар араас Эһиги аймакка туттараҕыт дуу эбэтэр үчүгэй үөрэхтээх? Үчүгэй үөрэхтээххэ аспасмын диэн. Талан ылан бараҥҥыт. Мин бэйэм холобура ылаа эми стипендия туох туттарабын номинация. Эр хоһуун диэн оскуоланы бүтэрэр уол уол оҕоҕо. Спорка элбэх ситиһиилээх оҕоҕо туттараҕытта. Айал оттон бэйэн Хатырык нэһилиэгин главатын холбуйааччыта буолаҕын. Онуттан бу маннык түмсүү бу Хатырыкка биир эрэ баар дуу, элбэх баар дуу нэһилиэккэ? Хатырык нэһилиэгэр маннык бу именно сиэннэргэ, хос сиэннэргэ да саҕалааһын диэххэ наада, оттон үчүгэй баа хамсааһын бэйэбит аймахпыт тарбыт Таҕалаабыттар үчүгэй баа. Үчүгэй баа дии. Атын нэһилиэктэртэн иһин кэлэллэр аҕай була аймахтаргыт. Аха. Этиллэн ааспытын курдук республика араас муннугар олороллор. Аймахтарбыт үксүлэрэ, конечно, туохха Нам улуһугар бааллар. Ол онтон кэлэллэр. Отон кэрэ куолар тугуналлар дьэр мин ону интэриэһиргин. Ас поот астыыллара буолуо оттон бырааһынньык аһа баарын көрөн кэрэ куоларбыт Кыыс оҕото сылдьар. Дьоҕурдара ынырык була. Ама хүрүнээччи тэрийээччилэр кинилэр. Кинилэр дьаллара. Маастардар бааллар. Атан мали Иске уска. Иске уска. Аны биһигин өттөн эр дьоннор эһиги барын диэнтэн биһигини ыыттылар. Оттон маннык баһылыыр көһүлүүр игин хим биир маннык эдьиийдэр иин баар буолаллар дии. Холобура хим биир хаамай хүрүнээ тэрийээччи холобура эһиэхэ кими хаамай улахан эдьиийигин. Мин эдьиийим бар бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Мария Валентиновна диэн Кини хаама улахан сиэн буолар. Бастакы сиэн. Бастакы сиэн. Кини барыбытын Станислав оттон бэйэн түмэл методиһаҕын дии. Онтон маннык төрүччүнү гин оҥордугут да. Төрүт маннык тугун. Биһиэттэн төрүччүнэн дьарыктанабыт. Онтон төрүччүбүтүн өссө салгыы кэҥэтиэхтээхпит. Ол бу тугуор тылы биһи эбээпа икки биигэ төрөөбүттэр. Онтон балта эрдэ оҕону өлөр. Бу эбээбититтэн оҕотон хаалбыт киһиттэн сүүстэн тахха киһи таххыбыта. Онон мэлдьи бэйэтэ этэр этэ. Оҕотох бэйэбиттэн биир кыра дэриэбинэ киһитэ буолла диэн. Онуттан бу эбээбиттэн хаалан төрүччүнү оҥорбутум. Онтон өссө кэҥэтиэхтээхпин. Кэҥэтэн өссө оҥоруохтаахпын. Ата бу Слепцова диэтин дии? Слепцова Софья Петровна. Аха, бу хотуттан кэлбит тохта Арспанияда? Ол кини буллаҕына бэйэтэ хатырыкка төрүүр. Онтон хатырыкка төрөөн баран оскуолаҕа кылаастарга намҥа үөрэнэр. Онтон көмүкэн Отут төрүччү туһунан билигин ити араас научно-практическай үлэлэргэ оҕолор хиэннэр хуруйар аҕай буоллулар дии. Эһээ ханнык оҕолор бааллар да хуруйар оҕолор? Төрүччүнэн Антон холобура мин бэйэм кыыспын, улахан кыыспын Сандара Чакынова дьиэнин бэлэмнии сылдьабын. Үөрэтэбит, төрүччүнү оҥоробут, хайдах оҥоһуллуохтааҕын көрдөрөбүт. Оннук удьуор халҕанар диye. Чотон баҕа санааларгытын истиэххэйин, аха, көрөөччүлэргэ, аха. Аймаҕынан түпсэн холобура. Култуура иҥнэ түтүөр баҕар бачча элбэх киһи кэнсиэр диин көрдөрөн, аһымал акцияларга кыттыы ген баара буолуоду. Игорь. Культура өттүттэн мин бэйэм оттон сөбүлээн ыллааччыбын. Ити билигин тугунан баахтанан үлэлиибин сөп. Ол баахтанан үлэлиэм иннинэ ити истибиккит буолуо Максим уолтарыйын. Ол онно хаамай бастаан саҕал бастакы 5 сыл онно баар этим. Баар этим. Онтон ити бу үлэбинэн сатаан табыллыбат буоламмын кэнники ыллаабат буолан буола сылдьабын. Так Тон аймахтаргын баҕар кучуйаҥҥын кэнсиэр биир дойдулаахтаргытыгар igen баҕар кэнники Биһиэхэ ырыаһыттар сүрдээх элбэхтэр. Ырыаһыттар да бааллар, үҥкүүһүттэр да бааллар. Бары нэһилиэк, улуус культуратын тугар тэрээһиннэригэр сүрдээх кытталлар. Ким даҕаны ким даҕаны туора турбат. Дьэ наһаа үчүгэйдэ. Маннык аймахтарынан көрсүһүүттэн үгэскэ кубулуйан өссө үксүү турдун, оннуттан кэҥии хаҥыы турар кытыгар буллаҕа дии. Эбээ Суоппуйа сыдьааннара, оннуттан кэлбиккитигэр махтанабыт. Нам курдук ыраах иртэн Нам курдук ыраах иртэн кэлбиккитигэр махтанабыт. Үчүгэйдик айаннаан тиийээрин, оннуттан бу курдук түмсүүлээх буолун, биир сомоҕо буолун уонна бу аймахтаргытынан киэҥ тутта ааттыыр буолун. Чэ доҕоттор, биһиги оттон аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, көрсүөхпүт. Биһиги кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы биэриибитин иннин диэки ыытабыт, онтон саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэ бүгүн кыайыы көтөллөөх дьэ дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллэ, ол курдук Саргылана Ивановна Егорова, Гаврил Захарович Егоров уонна оҕолорунаан Айсеналыын уонна Петялыын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьоттон Бастаан билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ. Аҕа баһылык дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр, эһиги дьиэ кэргэндэ хас сыл буолла төрүттэммитэ? Биһи 13 сыл бигилдут. С кэргэним Саргылана Ивановна, СВУ доцены. Онно бу Айсена Петя двойняшкалар. Игирелер, он хеттис оскола үйренелер. Или он хастаахтыр. Бэйэҥ туох дьарыктааххыный? И улаҕана маҕаһыннаахпыт, банниктарбыт, таамаһыннаахпыт. Куорат олохтоохторо булаат. Куорат олохтоохторо. Эргиэн өттүтүгэр, атыы иҥин өттүтүгэр Оттоннуга. Биир үттэ продукта, биир үттэ хос товар. Сәп. Отон бу дьиэ кэргэҥҥитинэн наһаа үчүгэй танан аха кэлбиккит, олох сайыҥҥы салгын тиийэн хаһа курдук ананан кэлбитэ. Оттон маннык тыынын дьаһадьаргытыгар наһаа үчүгэй махтанабыт. Оттон кыракый оҕолорбут оттон бу иккиэн дуоматтыыллар. Аха, дьэ дуомакка киириэхэйин. Бу хотуртааҕытыттан туохха Киргизия. Киргизия. Турцияҕа. Турцияҕа да. Аха. Ол онно тиийэн ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Дьэ ол туһунан кэпсиэх. Оҕолор дьарыктара ха хас сылаахтан хаҕаланна, оҕону төһө кыра сааһыттан биэрбиккитий оҕолоргутун? Алта хаастарыгар аамыстаан барбыттара. Уонна дуобакка араас күрэхтэһиилэргэ кыттыбыттара диэххэ сөп. Манна Халаайы первенство Республика Саха-Якутия буолар, онно кыайбыттар первенство России бараллар, первенство Дальнего Востока, онтон Россия первенствотыгар алта иһигэр киирбит эрэ оҕо первенство Европы уонна первенство мира кыттар путевкалар. Онно кинилэр бу Петя холобура Халаайы бу төрдүс кылаас эбит буоллаҕына, ол да бастакы кылаастан кини кыттан түөттэ путевка ылбыта. Айсена буолла иккитэ ылан бу иккитэ мирга баран кэллэ. Петя иккитэ первенство Европы, иккитэ первенство мира баран кэллилэр. Ну бу хотуртааҕыта кэлбиппит. Туохха Тан уонча күннээх Турцияҕа первенство мира наар буолар. Онно буллаана аан дойдуттан хаамай күстээхтэн күстээхтэр бэйэлэрин страналарыгар бастаабыт дьоннор кэлэллэр. Ол онно баран бу Петик атын дуобакка осенен үс программа бар. Быстрай, молниеноснай, онно классическай диэн. Онно классическайга Петя иккис месте буолла. Онтон бу икки хыллааҕыта Айсена буллаана эмиэ кыттыбыта мирга. Онно буллаана кини Хыалай үс мэтээллээх кэлбитэ. Үһүөннэригэр миэстэлэспитэ гынан баран кини икки төгүл бу бастаабыт кыыһы кытта тэбис-тэҥ очколаах этэ. Просто коэффициенынан эрэ биир эрэ коэффициенынан хаалан иккис миэстэ буолбута. Онно кини даҕаны онно дьиҥинэн чемпионка мира буолуохтаах этэ икки төгүл. Онон, конечно, наһаа кыһыылаах да буоллар, онуттан коэффициент буллаа дии. Онтон иккитэ тэннэһэн хааллар дылы. Хоох, аха, очколара тэбистиҥ. Холобура, бастаабыт кыз эмиэ, допустим, 15 очколаах, Айсина эмиэ 15 очколаах, Онно коэффициент диэн баар били жеребьевканан. Онно жеребьевката эрэ табыллыбакка ол икки, икки төгүл оннук иккистээн хаалбыт. Алта хаастарыттан олох утумнаахтык дьарыктаннылар диэтин дии. Куруһуокка бараннар буоллаа. Душа опять сылдьаллар. Иван Олегович Павловка дьарыктаналлар. Оннуттан иннетен даҕатан этэр буоллаха бу быйыл эмиэ первенство мира бу Душа опять эмиэ шобайтык кыттан кэллилэр. Оны эмиэн халбэх мэтээллээхпит. Бу Россияҕа хыалай отуттан тахха оһот алта тухасту мэтээлэ қаллыбыт. Хахалар холобура. Оттон бу оҕолоргут холобура манан дьарыктаныахтара диэн аан бастаан хайда эрэ кинилэр интэриэстэрэ хайда үөскээбитин эһиги бастаан бэлиэтии көрдүгүт туу бэтэр боруобалаан көрүөххэ диэн оҕону иттигит бастаан диэн. Аты биһи дьиэ кэргэҥҥэ баҕар утум баар диэххэ сөп буолуо. Төргин бу кэргэним аҕата бэйэтэ хаахыматчыт. Аҕан туһунан Бэйэҥ эмиэ чооно хаахыматтыгыт. Аха, биһи улахан сахмачыт туохта семьялар диэххэ. Биһи улахан папабыт Егор Захаров Константинович диэн. Единственный тренер туохха бу республика диэн именно шахмакка. Үрдүк үөрэхтээх. Бары шахматистарбыт, бэйэм кандидаппын. Ну, то биһи биги төрөбү бырааппыт самый Егоров Дмитрий диэн Захарович диэн билэр. Семикратный чемпион республики. Новый рекорд олохтообута сеттикратный чемпион буолар. Мастер Фидегин. Отто биһи буллаҕына бу кэргэним папата буллаҕына тренер по шашкам этэ. Хайа да түттэн эбит батта. Онтон буллаана мен дигинен бу хахмакка берехпин баҕарбытым хеп. Оны буллаана биле хастарын коттара хаспыттара. Биле оҕо уже алтатыгар киирен надо булла. Аҕыс тоҕус уже поздно. Оны биле хахмакка биле бытаан баайдык биле ари организованнай хохпайдыка жууппут ол иһин дуобакка мин бэйэм биһи хатыырбыт эрэ билэрбит эрэ дуобат буоллаа мин хаахматы бэт буллаам билэрим ити буолла баҕар үөрэтиэм этэ буолла ону бастаан мин ийэм бастакы хаамыылары көрдөрбүтэ онтон уже оннук бараммыт оннук айаабыппыт. Оттон эн тус бэйэҥ хас сааскыттан маннык оонньоон хаҕалаабыккын? Уу, биһи олох горшокка бырааппыт Кинилэр ол паапалара Папа тренер этэ. Манна туохха хайаабыт. Дворец детства бастакы тухайаабыт куоракка. Ол онно постоянно шахматтан таххар этибит. Бу куорат хахматчытарын бартын кини аамыстан алаабыт. Хаста чемпионнар Гумар Моисеев, еген Хантаева Людмила еген барда. Тоҕолор кытта билсиэххэ, эрэ Петя. Аха, бу хаамай сөбүлээн дьарыктанар диэт. Бу оҕолор бу таһынан өссө атын дьарыктаахтар дии. Аха. Хас дьарыкка сылдьаҕыный? Хас куруһуокка сылдьаҕыный? Үс. Үс куруһуокка. Дьэ, кэпсиэххэ эрэ, ханнык куруһуоктарый? Дуобат, бассейн уонна математика. Математикаҕа эмиэ эбии дьарыктанаҕын. Аха. Дьэ, нэдиэлэҕэ хаста чоону күн аайы куруһуокка барар эбиккин дии. Ох да. Күрэхтэһиигэ барааргындахтарына, конечно, күн аайы. Эбиллэр. Уну эбээлэри дьэригин эмиэ дьарыктаналлар буоллааччы. Просто билигин күрэхтэһиигэ пока барбат буоламмыт оннук. Дьарыктан Айсена дьарыктарын кытта билсиэххэ дьэрэ. Мин мин бассейҥа сылдьабын уонна ырыаҕа уонна математикаҕа. Математикаҕа эмиэ сылдьаҕын. Ханнык ырыалар ыллыгыный? Учуталыҥ аата кимий? Пелагея Баишева. Анна арааҕынай, сахалыы уонна нууччалыы. Быйыл Киргизияҕа баран эмиэ күрэхтэһиигэ фестивальга кыттан кэлбиттэрэ. Ырыаҕа. Баран кэлбиттэрэ ырыаҕа. Антон бассейҥа эмиэ Айсена разрядтаах. Уонна бастаабыта, уонна кэннинэн Харбааһыҥҥа иккис буолбута. Оҕолор олох ситиһиилэр элбэх эбит ээ. Дьэ, Айсена, биһиэхэ кып-кыратык ыллаан иһитиннэри. Кып-кыратык баһа тарда. Ох да. Өтөргө кинилэр ансамбллар. Ансамблынан. Оны се Петяҕа тугу эппэккэ сылдьабыт. Кини быйыл буоллаана хаамай улахан отборааһын Россияҕа команднайга кытынна. Россияттан элбэх оҕо буллаа дии, элбэх уолаттар. Именно уолаттартан кинини отбордааннар, Петяны ырыталаннар, ол онно кыттан бастаатылар. Эмиэ, конечно, Россия чемпиона. Россия чемпиона. О, мир чемпион. Мирга бастаатылар. Мирга командныйга Россия атыттан кытыннаҕа. Онно араас возрастаах оҕолорго туох кини бэйэтин возраһыттан киирэн онно киирэн эмиэ наадалаах очколар аҕалан бастакы миэстэ буолла. Оҕолор оттон үчүгэй баайтык хахалы хаҥараллар, олоп бааччы дии ханааларын аха. О сахалы хайдах иитэҕэтий оҕолоргутун дьэ. Ата кинилэр хаха кылааһа көрөнөллөр. Саха кылааһыгар үнэллэр бастыгы кылаастан. Оннаттан кылааспытыгар наһаа чөйдүк эмиэ сахалыы тыны киллэрэбит төрөппүттэр. Учталбыт эмиэ Варвара Николаевна Седалищева эмиэ бу хас биирдии оҕо сахалыы саҥарарыгар, сахалыы тыына боларыгар эмиэ наһаа кыһаллабыт. Ол курдук биһи бу былырыыҥҥыттан үһүс кылаастан фольклору киллэрбиппит. Уонна фольклорунан кинилэр нэдиэлэҕэ биирдэ дьарыктаналлар хомуска. Уонна тойуктууллар, хайыллар. Былырын ата баһаас Казаньга баран кыттан кэлбиттэрэ, эмиэ гран-при болан кэлбиттэрэ. Татарстаҥҥа кылааһынан бара баран кэлбиттэрэ. Биир киһи буолан төрөппүттэри кытта. Онно онно оҕолор наһаа бағалаахтар, бу биһи холобура кылааһынан бара маннык таҥас ситэрбиппит. Бу оҕолорбут симэхпит эмиэ төрөппүттэр бэйэбит мустаммыт тикпиппит диэби курдук. Онно тону таһынан хим бир ханна да харыттарбыт бэйэбит үгэспитин тутуһабыт, алаадьыбытын урабыт, онон ар били күрэхтэһии быыһыгар били оҕоҕор били тугара этэх суоххун баҕарар буллаххына сахалыы этерин наһаа наадалаах. Ол иһин оҕолорбор куруук оннук диибин. Ото сахалыы эйгэ хим бир дьиэ кэргэнтэн Конечно, дьиэбитигэр хим бир сахалыы Тугу үгэстээххитий холобура дьиэ кэргэнинэн? Атын биһигиттэн хим бир дьиэ кэргэнинэн туохха бириэмэлээх буоллахтарына били обычно хобота өрөбүл наар күрэхтэһиилэр буолааччы. Күрэхтэһии буолбат буоллаҕына роликтыыллар, хайын холобура. Онтон кыһынын хаҥкыга сылдьаһатыыбыт, диин диэби курдук. Бары бииргэ. Инник бары бииргэ били. Ну бу тугунан передачанан хаямын туох спонсордар баалар тебе баралларыгар. Бииргэ төрөөбүт быраатым Егор Захарович генеральный директорынан атах туох по перевозкам Усьянская узко. Бэйэбит онно олорор дьыппыт Усьяна. Бэйэбит ол иһин онно доҕотторум аха. Томский Эдуард ИП коммуниспите индивидуальный предприниматель Зуев Рустам оннук чисто типа бэйэлэрин билэптекилер курдук. Онно ти ИП Егорова Софья Степановна эмиэ тилги маннык хайаамы махтал тиийди. Аты баччат бах бу Ата бу хаска халлаагалар буллаа ди. Гынан баран бу манна биһиэхэ элбэх. Ити биһиэхэ хаачыстыбалар ең көстө көстөлөр да билигин. Көстө тураллар аха. Оттон бу оҕо дьарыгын хим бир бир үксүн хаамай сүрүн көмөлөһөччүтү төрөппүт буоллаа ди. Оттон оҕону иджиге таһыыга бу манна ник буолар диэн де хаамай хүрүн раһата ие буолуо ди. Үчүгэй диэн барта чугас-чугас тураллар. Онно били үксүн бэйэбит таһабыт, хатамматаҕына таксиналар, автобунан дьаллар, дьону бириэмэтин аттара хатыыбыт сөп. Бу спорт онон үчүгэй. Буллаа ди туһалаах бириэмэни аттарагын. Уонна ол иһин били оҕолор эмиэ түргэнник хамсанар көрүнэллэр. Холобура дьиэҕэ үлэлэрин иһин уже бартын иһэ хуох курдукна эрдэттэн эрдэн көрөн иһэллэр. Ону хайыбыт. Онон сэ биһиги туохтаах этибит. Били дуобаппытыгар били айаннаан биһи айаннаан иһэммит бириэмэтин туһанабыт. Холобура хоһоон заданиялаах буллахтарына копиялаан бараммыт массыынаҕа үөрэллэр кэлэ бара диэбит. Онну курдук теориябытын теориябытын эмиэ Ити көмөлөһөр теориябытын эмиэ нуккатыллыбыт. Аны бу теорияны бакырчык иһитинэриэхтин баҕарбыппыт. Доскаҕа уурбакка эрэ көрүҥ эрэ дьэ. 104. Ходи. 25. 23. А уже 5. Төбөлөрүнэн хоттуулар ди. Сашкы оонньоон. Инник төбөлөрүгэр добаттыыллар. Ити эмиэ били туһалаах. Лекиннер үөрэппит теорияларын жигетелер буллар. Сүрүн долору оонньуурга ыарахаттардаах буолааччы. Кинилэр харахтарыгар маннык представляйдан көрөллөр, уна харахтарынан оонньууллар. Баккара. Иккиэн тэҥ саастаах, тэҥ интэриэстээх буоланнар өрүүтүн манык иккиэн бэбэлэрин Интэриэстэрин биир буллаа ди. Оны бу маннык ньыма биһиги маннык ньыманы биһиги туохха туһанабыт диир буоллаха били массыына айнаан иһэн оҕо халайар буолла. Та билин сыл атахтара ди кыра дьоннор первый иккис класска дьон халайаллар, мэниктииллэр. Оччо мэниктээри гынахтарына чараны добаттаатыбыт диибит. Оччо хараазынньык оонньоон киирэн бараллар. Оччо чуумпураллар. Это Гаврил Захарович бэйэҥ олох кырардахыттан эмиэ бу хаахматынан иҥин үлүһүйэммин олох оонньообутум диигин. Онто киһиэхэ тугу биэрэр быһылааҕай бу? Оттон хаамай өй үлэтэ буолуо? Өй үлэтэ, онно анализтырга иҥ Дисциплинированный буолаҕын все-таки. Бириэмэҕэ бардыгар хайааҥын диин. Бартын эддеттен распределяйдаан биһэҕин бириэмэҕин. Бүгүн маннык кыдан, маннык кыдан. Олох отту сылдьар буолаҕын. Отон кудук кудук кудук. Олоҕур бат кудук. Ото урбаанньыккар туһанарын буола дьэ бу дьыалаҕар. Тоннуга. Такыны хурьерга бардыга математика кудук миэкэ мөлөһөр эти. Ото хадара манык бииринэн жарыктан да жарыктан буоллахына хадара кэхтер курдук хана ардыгар кэлэр. Антон иһин бу хаста гына туунан хайыып була. Хаста хайыс. Хаста хайыс. Улаатан хайытын эрэ талыахтара. Нар добаттыр хажабаттар баланы нар бир де бир баба. Аны чемпион мира болла ди. Атоннук булла ди. Оны се чемпион Европы, чемпион Ата Европаны буттара. Оны первенство России. Хаймыл хан первенство России. Тотерген Россия арас мунуктарыттан Болнай 6 чоҕойын келер болла ди кинер возрасттарын кая. Оттон аяңга теңге хаджыхагыт төрөппүттер. Конечно, кыралар булла ди. Оны хим бир төрөппүт көмөтө, хим бир подсказката, били настройкалыра, хим бир надо булла ди. Оттон аха ити уюлга түтүгөр ого ме жакайдаах тохтургуту курдук ахар болла ди күрәк кайын баралларыгар. Коттор колобура коттор докторуна кыһыйы, ана түһүтен. Эне хайдах көмө болага тиеге. Атано хим бир кайдах бардан көмөлөһөп булла ди. Хорогор буллана били кыраха жаннар улахан там хим бир психологический булла ди кинерге. Ол хин били кыйы долороннар ыксааннар сыха түһэн кебиһен тартан калар түгендер ме бар болаачы булла ди. Ыгылыян ди. Оны буллана жа инне хыстын, манна хыстын баян кыйыр огон. Ани кирәре турдагына биле таган. Эн оголор ме примерно билер буллан ди. Атын оголор жарыктарын, төһө күрүктө илэхтерин, кыйылахтарын. Оны бу эн кыйыр огон Аллах киреңин шүдүк оньотоккана кыйын диген. Онтан ыксаатаккана ыгылыйдаккана шүдүк токуйдаабатаккана, конечно, кыттырган диген. Ол эн били эрдеттен хим бир кирениннигер. Оны биһәрэ болбата канник элбах төрөппүт сылдьаһар. Оны төрөппүт барта хим биринниктир. Оны каандагана олор мехпеппит. Наоборот, хайы. Оны били режимин эң көрөгөн төрөппүт. Аһылыгын көрөгөн, режимин көрөгөн. Рахметтер деп. Рахметтер деп бәлерин кәселер Ата бу терапевттер булланаттан бәгыт бу отон хим бир хиппетах багахана булла холор Европаны кай мира кай оголор кайдатан үс бүк долгы өтө бер. Хиси тигит болла ди. Ата мааны ти чөбадык эппитин ди кепсәнең быгар би койтан калбып бутанна берер битигер диет. Ахмакка ди. Итини холобура сүбе курдук этиякка терапевттерге. Антан Алта хастен хамы хеп, тойтерге бихи бастан бихигер эм бир жуппут нар мейттен таккалар эде. Ол хен бастыгы тока биһиги оннукча алталарыгар десаттан тахара типи тагаяктык неделяга. Онтон первый класстан уже кайылар буллади. Уже били жигнен жарык күн ай болар дүшүшә пять бихине. Оны буллана нагрузкалардан көрөгөн. Нагрузкалар олорхан хоох жигалайын ханнук албак түргенник угурам тербеп булактардан иджаха деген. Хем бир кас бидди жарык, хем бир бу калабра мәне ол ылан бардлан кыйын келдерден болбатак. Бу медаллер кенлерге төһлә галбак жарык турар. Тренери кытта үлә, тренер бит сүбәтә мата. Бин хашу тренер дахпит, түгәнен туханабыт эме мактанакпытын багарабыт. Кенен хашу иддик кас бидди ого подходтан, мен шөбайтык бартын сүбәлән, амалан, теорияны көрдөрөн, каталан. Ол хен ити бу дүшүшә пәт оголора наха хитихиләхтер. Команда үлете диен. Команда үлете. Атын лоханнык доргуча аты хейн тренер битен. Павлов Иван Олегович. Иван Олегович. Мин дүшүшә пәт эмел ле хиджибитим. А тренер. Аха. Оттон билебин. Коллега бар, коллега бар. Анны гәте кини тренер колобура сүрүн үлете оготун кыйытынан көстөр, төрөппүт кене ме болла. Оны элбэхтер этине катска көстөн ахар дүшүшә пәт пәттер. Ине ине калбак ого баханан көрөн бу аңардас бир күрәктәһиге Россияга отуттан такка метәле калалар. Янырык баттан аңардас бир осколаттан. Улахан стили. Отут алта токасту метәле калбыттара. Оттон төрөппүт үтүү колобурунан оготун иитер. Дәһиге инне хөбеләгәт Ага, конечно, хем бир хем бир аттан көрөс тәһәҗәдән көрәнләр буллади. Ата гаджет ин көрәләр дә. Телефон. Ата хем бир ого көрдүк хем бир кайыллар. Оттон онтон күрәхтәһи нигәр бәләр өйдүлләр, биле күрәхтәһи холталагын өйдүлләр буллади. Ол хин биле бәләре бире бире ондук барабакка бул хатыллар. Кыйы келдәгенә өссө киһи кыйыга багарар. Ди. Аха, жа инники булан хамай. Өссө тоқ ханалақыты. Ата көстен ихе бихе пока билеген төрдүс класстар боланнар билеген тар барта үйөрәк бола хаджабыт. Олехин атак көстен ихе боллади. Кеһе улаханы тохта ди. Оголор өссө ханна бар икытын багарагаты күрәктәһе. Кая дойду көрө, кая дойдуну көрө. Турцияга болар. Олехин уже кетти уже баран келди. Морага хөтөләтигет. Быйыл Турция кахаңытагар дагана сапсылас. Аллах манны хүбә хетте, хүбә алтай. Анталия бәтер да? Ол аттыгар буллана сидияга, э? Беле. Аха. Сөп, жеттон ити курдук оголор ситихилереттен хамай төрөппүт эми улахан ситихите кыйыта хотута боллади. Аха. Жеттон бүгүн келен биһиэхэ жытаабытыгар мактанабыт, бу курдук өссө даганы кыйы келе турдун. Аха, кыйы көтөллөөх же келген бола хаджың, оголор ситихилере, төрөппүттери, учуталлары өссө даганы берде көтүтө турдун. Мактанабыт. Ситихи келе турдун. Жеттон биһиги Аркадий Михайлович Алексеев тугуар вопросы пыпыт консерве билет онютабыт, онотон салгы Хаамай бастыгы ырыата ким диэн буоларый? Онуттан биһиэхэ эппиэккитин хайдар даҕаны ыытаарын. Кылгас уйукка барабыт тоҕотто баран чайда куттан кэлин, оннуттан биһиги салгыы көрсүөхпүт. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, дьэ салгыы биэриибитининин диэки ыытабыт. Өссө биир дьиэ кэргэни кытта биһиги билсээр олоробут. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Ясав Коркин, Пушкин аатынан нуучча театрын сүрүн энергетига, Майя Паисеева, Барҕарыы национальный фонда сүрүн специалиһэ уонна Күөрэгэй хамсааһын кыттыылааҕа буолар, уолларынаан кэллилэр Эрэл Коркин. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ бэйэҕитин билиһиннэрин, хантан төрүттээххитий уонна хаһан ыал буолбуккутуй? Биһи Чурапчыттан дьабыт иккин. Икки тыһыынча биир ыллааххынтан Москва үөрэнэ сылдьаммын билсибиппит. Бастакы курстан бүтэһигэр ылы хайааммыт. Онно кэлэн билсэн биир семья буламмыт. Чурапчы бэйэтиттэн? Чурапчы бэйэтэ. Чурапчылар онно Москва тиийэн Москва тиийэн билистибит. Дойду тэбэр хүрээ тиийэҥит булустугут тиэ. Сэрэн Майя. Бэн үлэн туһунан бэйэн ханта сылдьаҕын өссө Мин Барҕарыы фондаҕа үлэлиибин. Барҕарыы фонда буоллаҕына билигин саха тыла сайдарын, симэлийбэтин туһугар үлэлии сылдьар фонда буолар. Уонна уонна ол күөрэгэйдэргэ күөрэгэй диэн хамсааһыннаахпыт. Истибиккит буолуо, ол кыргыттар игин мустаммыт дьэ биһиги эмиэ фестиваллары тэрийэбит, арааһынай мероприятие бөҕөтүн тэрийэбит. Фондабытыгар эмиэ биһи конференциялары оҥоробут, олору кытта в основном үлэлиибит. Саха тылынан конференция ыытабыт, хотугу тылларынан эмиэ конференция ыытабыт, лааҕырдары ыытабыт. Бу отортааҥыта биир лааҕырбыт уһаҥа буолан бүттэ. Хас оҕо Лааҕырга? Мин оҕолорум түөрт этилэр уонна өссө атын оҕолор аҕыс оҕолоох, инньэ гынан 120 оҕолоох улахан баҕайы сүүрбэ лааҕыр буолан ааста. Сосновый Борга олороллор. Иккиэн Чурапчыттан төрүттээхпит диэтигит. Аха, дэриэбинэтэ атын атын ини? Ата атын атын. Кытаанах онно дьулун. Эфтэ дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэрин, бэйэҕит түөрт уоллааххыт. Аха, биир түөрт уоллаахпыт. Икки улахан уол, кинилэр маннык икки сыл разницалаахтар, уонна икки кыра уолунан маннык пааранан сылдьаллар. Билигин улахан уолбут Москваҕа үөрэнэ киирдэ. Улахан. Онтон иккиспит Сун СВФУ үөрэнэ сылдьар уонна кыралар бу пока кыралар. Эмиэ харыһалатаалар. Это уолаттары иитии үксүн аҕаҕа сүктэриллэр дуу? Ийэҕэ ордук чугастар дуу? Ясаф оттон бу хантан кэлбит ааты? Ясаф диэн Чурапчыга. Ясаф диэн мин хос эһэм аата буолла. Бэриллэн иһэр ону хахалар крестигымыттар ону хос-хос эһэм строитель да буолла дии. Чурапчы кытаанахха храм туппута. Онно ол библияттан ылан аат биэрдэхтэрэ дии. Иосиф иин буотах Иосаф диэн дии. Интэриэһинэй баҕайы. Уола бастакытын истэр. Онтон уолаттаргын хайдах иитэҕитий, Иосаф? Уолаттары дии. Онтон мин олохпор хайыы маннык принцибым диэн туох буолла дии. Маннык баланс үлэ семья уонна доруобуйа иккирдэр хайдар баланс кэлин тутуһа сатыыбын. Онно үлэҕэ үлүйбэккэ онтон семьяны маннык барытын хайаан хайыатыыбын онно. Оҕолор детсадка оскуолаҕа бараллар барыта миэхэ сылдьар. Онно пример булай бэйэм хайдах пример гынан көрдөрөн эрэ. Хайдах онно көрөтөр холобур Оттон бу сүрүн үлэ таһынан тугунан дьарыктанаҕын иһин биир эн дьарыккын, тугунан дьарыктанаргын көрө дьоннор уолаттар онтон кыдьык үтүө холобурун иитиллэн тахаллар буоллаа дии. Тон семьянан походка сылдьарбытын өбүлүүбүт. Онно походтарга сылдьабыт, хахайрын тум почти бартын центральный кучаны бартын кэлидэхпит дии. Дьиэ кэргэннэ. Дьиэ кэргэннэн аха. Онно велосипедынан сылдьарбытын өбүлүүбүт. Велосипед. Велосипед, поход, онно сплав була дии. Икки төгүллээх куорат чемпионабын туха сплав по гребле. Били хайдах аҕалаабыта дии биирдэ оҕолорбут хайдах эрэн дэлби ыадьаллар хайыллар игин ону биир сааскы каникулларыгар Ясав тугу ылла отпускатын ылла уонна ол уонча күнү биһи барытын. Орто улуустары бардын кэрийэ сылдьаммыт Ленскэй Столбынан, арааһынай ол кэмҥэ базалар саҥа аһыллан эрэллэтилэр. Намынан, Бэрдьигэстээҕинэн, Чурапчынан, Тааттанан бардын кэрийэн аҕай кэлбиппит. Золотое кольцо диэн. Золотое кольцо диэбит курдук. Уонна дьэ ол кэннэ наһаа сөбүлээбиппит ол сылдьаммыт. Уонна оҕолорбут ол кэнниттэн адьас ыалдьыбат буолбуттара. Ону соһуйбуппут аҕай, ону хайдах эрэ сөтөллөр, хайыыр оҕолор илдьэ барбыппыт. Састаах этилэрэ. Ол онно онтон балачча кыра этилэрэ өссө. Ону бу киһиккилээҕэ ду хайдах дуо. Ону үчүгэй баайдык уолу тулуйаллар эбит дьиҥэр. Ону хайдах эрэ хайыгын аһыммакка оннук илдьэ сырыттахха үчүгэй баайдык илдьэллэр эбит уонна наһаа бөҕөргөөн хайаан биэрэллэр эбит оҕолор. Инньэ гынаммыт ону өйдөөммүтчэ Опсанан сыырынан хатааһылыыр игин оҕоҕо наһаа туһалаах. Кини били тымныы халгынан тыынар, сүүрэр-көтөр, ылайар уонна дьэ онтуката доруобуйатыгар наһаа туһалаах эбит. Оонньуу сылдьар курдуккун эрээри, дьиҥэр туһа бөҕөтө. Республикабыт араас мутуктарыгар бартыгар тиийэ тиэтигин. Дьэ хаамай ырааппыкка ханна? Мин саамай ырааппытым Муомаҕа бара сылдьыбытым. Үлэбинэн бара сылдьыбытым, наһаа сөбүлээн кэлбитим. Өссө да тиийбит киһи. Хайаларын көрөннүн? Ото дьиэ кэргэнинэн ханна тиийэр? Дьиэ кэргэнинэн биһи Хандыгаҕа да амараппыт. Томпоҕо. Оҕолоргутун. Он турдугут, хомуннугут, бардыгыт туо бэтэр итинник билигин тур фирмалар еген элбэх пайлар дьэ. Бэйэбит сылдьарбытын ордоробут. Массынаҕытыгар олордугут, бардыгыт. Эрдэттэн олох хаамай балааннааччыгыт, манна тохтуубут, иччигий барабыт, онтон Ол кэргэним буолла. Хаамай кэргэнин да. Сүрүн болҕомто дьэ айанньыкка туохха ууруллуохтааҕый? Терпение. А, туох буолла дии. Ну, барыта төһө үчүгдүк илдьэн кэлэрин барыта подготовкаҕыттан баарлар буолла дии. Хайдах утуйарын, хайдах айныырын. Палаакканы ханчаата. Ну, Таҥас сап эмиэ хүрүн Кэлин кэлин хайалпыт маннык минимализм туха кэлбит. Маннык хайдах кылларынан чэпчэки яһаннах например, спальный мешок, легкоход студент бар, ол оннук туохха кэлбит. Онно туохпут, например, лодкабыт туох покрав диэн. Ол рюкзакка батар диэн. Ол оннугу кутан кибэҕин. Онно спальнигын эмиэ 500 граммнаах Барта табагастаах өтүн жааттия. Ну, барта тон рюкзаккар барта батыахтаах онно чэпчэки буолуохтаах диэн. Икки ки хонор малын. Аха, массыынан даҕаны тугунан да тиийбэт сиргэ тиийэхэ. Дьара эрэл. Ханна бараартын? Я? Ага. Монголию. Монголия бараартын да. Ты. Онна? Еще хорошо. В Кисловодск. Кисловодскайга. Массыынан радио кытта Кисловодскайга? Сөмөлүөтүнэн тиийэн бараммыт, онно массыынанан сылдьыбыппыт. Элбэх оҕолох буолмут ти субсидиянан чэпчэки билет билет айын көрдүбүт таанан көтө турар була. Онно наар массыына ылабыт, наар кэргэним маннык массыыналарын наһаа сөбүлүүр, аренданан наһаа уонна оччоҕуна биһи кимтэн даҕаны тутулуга суох, уонна оннук чэпчэки да буолар. Онно дьэ ол адьас Кисловодскайы минеральные воды бартын кэрийбиппит. Отон аан бастаан очоҕуна көҕүлээччигит аҕаҕыт, ону эн олох тутана хабан ылынныҥ, холобура. Эрдэ манныкка игин ханаан хуох этэ да? Мин бэйэм да сөбүлүүбүн буолла дьэ барарбын кэлэрбин, онон онон биһи Онтон оҕолоргутун сыһардыгыт. Онтон эбээбитин наар соһутабыт. Үчүгэй баайытык бииргэ аһаан бараммыт ассыныгар, ой, биһи ханна эрэ бардыбыт диэбит, оо, дьиэмиэ бардыгыт да. Түргэн тарҕан хоҕустуга чону быһаарарын ыланаҕа. Түргэнник аһаан хаалабыт. Аны биирдэ улахан уолбут оскуолата үҥсэн турардаах туох диэбит. Миигин төрөппүттэрим өрөбүл аайы походка дьиэ бараллар, мин урокпун успейдаан оҕорбут. Оо, дьэ. Ону учуталбыт эрэнэн этэр игин биһиэхэ. Сөп. Ото маннык дьэ сылдьыы, барыы, кэлии, айан дьиэ кэргэҥҥэ көмөтө тугуй? Көмөтө дьэ. Онтон оҕолор наһаа сөбүлүүллэр инник сылдьалларын. Тоҕо диэтэххэ, били туох эбит, ол сылдьалларын көрөллөрүн эрэ буолбакка эрэ, мээнэ олоххо биһи оҕолорбутун кытта наар маннык кэпсэтэ кэпсэтэ сылдьарбыт, наар тугу эрэ бииргэ гынарбыт аҕыйах эбит дьиҥинэн. Онтон оннук ханна эрэ айаҥҥа сылдьан, оҕоҕун кытта наар кэпсэтэ сылдьан, наар бииргэ сылдьан, ол ону бииргэ сылдьааһыны кинилэр наһаа сөбүлүүллэр. Оҕо оннуга өйдөөн хаалар дииллэр. Оннуга өйдөөн хаалар аха. Онно дьэ адьас кыра эрдэҕинэ да ол ханна эрэ Москваҕа онно манна сылдьыбыппытын наһаа наһаа сөбүлүү саныыллар уонна били кыһалла-кыһалла за границыгын бараҕын дии хаччы төлөөн хайаан онтон оҕоттон оҕолортон ыйытабыт хаамай сөбүлээбитин тугуй ону бии санаабатахпыт курдук боростуой баҕайыны сөбүлээбит буолаллар бииргэ сылдьыбыттарын алтыспыттарын Антон Есаф инни сөбүлэһэҕин дуу Оннук буолла. Тун ону главное тун билин театрга үлэлии буламмын сайын отпуска бута буллар була ди. Онно Онна проезд төлөнөр оҕолорго бараллар диэбит курдук ол иһин. Ылай. Сылга иккитэ буолла. Икки сылга биирдэ буолла. Төлөтлөрдөн бара турар буламмыт. Ото бу саха сиригэр эмиэ холобура хубу-хубу сылдьаҕыт дии. Хайаларга. Саханна барыкытын баҕараҕаты былааннар ханна бааллар. Эһиир холобур отпускан хагаланна, ыллыбыт, турдубут, бардыбыт. Анна бастыгыт туох кэлэри? Геолокация диэхэ. Онтон наһаа баҕараммыт Монголия хадьыыппыт дии. Онтон билигин Онтон билигин Кытайга бар хадьыыппыт. Наһаа үчүгэй дойду. Визовой булбут дии. Ону холобура эмиэ итинник хайаҕа дабайыы игин эһиэхэ ордук интэриэстээх курдук та баран онно хонно эрэ холобура куорат устун сылдьыбакка. Аттак куорат устун эмиэ сылдьыбыт, а так ити муора таһыгар хатааһынын эрэ сылдьыбыт. Сылдьыбыт эрээри баран бараммыт хайааччыбыт. Күн аайы ханна эрэ бар да бар, кэл да кэл, химбир массыына ылалаатын куораттарга баран кэлээччибит. Сөп. Оттон Майя эн бу үксүн ийэ тылбытын харыстааһын өттүгэр үлэлиир буоллаҕын дии. Аха, оттон манна кыһалҕа диэххэ сөп буоллаа билигин. Оттон ол кыһалҕа отой улахан аа, бии бэйэбит ол кыһалҕаны наһаа билбит дьоннорбут, ол улахан уолуттарбытыттан хаҕалаан били дьассаат да тиийбэтэ, логопед даҕаны хахалы үөрэппэтэ гин диэбит курдук онон билигин механаабар балаһыанньа тубуста быдан. Тубуста. Холобура итинне үлэлэһэр булахыт. Ото ти күөрэгэй түмсүүгэ холобура элбэх бу хаха тылын, ийэ тылын харыстааһыҥҥа холобура элбэх киһи үлэлэһэ сылдьар дии. Итини холобура салгыы сахайдах сайыннарарга былааннанаҕын. Онтон биһи ыалбыт онтон туохпут диэн били бэйэбит холобурбутунан көрдөрөн оҕом хахалы хаҥардаҕына ол хайда эрэ маннык модный буолуохтаах. Ону туох диэн ыллар дии дьэ мин оҕом баран Москваҕа тиийэн хатаан кэпсэтиэ уһуоҕа, эгиэтин хатаан хуруйуо уһуоҕа, ол иһин ньуччалыы хаҥардын диэн биһэллэр дии ону онтон дьиҥэр оҕо ньучча тылын таах халгынтан ылар диэбит курдук. Хайдах даҕаны кини ньучча тылын билбэт буолбат иһин биир. Атытыгар дьара олор эмиэ тэбистэҥҥэ нууччалыы хаҥарсаллар буолаа Онон онон кыра эрдэҕиттэн чэ бириэмэ баарына диэбит курдук аҥа хаҥаран эрэ Эһэ хайда сыһыараһатыгытый оҕолоргутун ийэ тылга? Биһиэнэ дьэ арааһынайдаан Бэҕэ кырдытар сахалыы кэпсэтэҕит. Бэйэбит иккэрдибит сахалыы кэпсэтэбит, өйдүүллэр, ягынгааҕа үөрэнэллэр. Ол үрдүнэн сахалыы хаҥарар ыарахаттардаах да оҕоҕо. Туохтан быһылааҕый? Онтон билигин элбэх буолла дии ютубпут гаджеппыт кэлбит Россияҕа бобуулаах приложение. Аха. Сөп. Тон инники былааннаргыт туһунан истиэхпитин баҕарабыт дьиэ кэргэнтэн. Аха. Баҕар кыыс оҕо өйүн ханна. Аттан аҕа баһылык инники былааҥҥыт туһунан дьиэ кэргэн. Ылбыт да бүтэрэ чугаһаата. Тун көстөн иһэ булла. Онтон эмиэ Улахан улахан уолбут туохха Москва вернерын тукабытын пока хайыдьабыт. Ааха. Биһи программистка вернер. Сөп. Аха. Чөтө бүгүн кэлин ыдьытаабыккытыгар биһиэхэ махтанабыт. Аха, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Айаҥҥыт аартыга өссө даҕаны арылла турдун диибит. Уонна Кытайга хайатар даҕаны Дьэ доҕоттор биһиги наһаа үчүгэй ыаллары кытта билсэн иһэбит. Онтон салҕыы биһигини кытта биир эйгэҕэ буолун. Бараҥҥыт чэйгитин куттан кэлин. Уоннаттан кылгас буйук кэнтэ хайата даҕаны көрсүөхпүт. 95% атак начинается с вашего профиля в соцсетях. Как манипуляторы входят в доверие и что делать? Разбираем за одну минуту. Начнем с приемов. Ложный авторитет, искусственная срочность, игра на чувстве вины. Их цель – это ваша реакция на давление. Мошенники подделывают голоса, создают фейковые чаты и даже проходят в офис под прикрытием. Именно поэтому всегда проверяйте личность. Времена меняются. Теперь это не просто письма, а фишинг в корпоративных чатах и поддельные AI-ассистенты. Не верьте, даже если похоже на правду. Задавайте вопросы. Кто, зачем, почему срочно. Настоящие коллеги не давят и работают по правилам. Манипуляторы играют на эмоциях. Ваша осознанность – главный щит. Запомните, если просьба странная, это ловушка. Кылгас угуйук кэннэ биэрибитин инин диэки ыытабыт. Биһиги оттон биэрибит саҕаланыыта эһиэхэ оонньуулаахпыт диэн билиһиннэрбиппит, оонньуубут кыайыылааҕар бириистээхпит диэн эппиппит. Онон дьоттон биһиэхэ манна үрдээх элбэх эппиэт бөҕөтө кэлбит. Биир бастакыннан биһиги көрөөччүбүт Матрена диэн истээччибит, көрөөччүбүт бэйэтин эппиэтин суруйан ыыппыт. Түөрдэн биэс сэттэ уон диэн нүөмэрдээх бу Аркадий Алексеев маҥнайгы ырыата ким диэний диэн таайтарбыппыт. Сөптөөх эппиэт Тойбохой диэн ааттаах ырыаттан дьэ буга бары билэр буолуохтааххыт. Иван Алексеев тылларыгар Аркадий Алексеев дьүрүлүгэр суруллубут ырыа буолар. Дьотто бу наһаа үчүгэй кэнсиэркэ өскөтүн эһиги сылдьыаххытын баҕарар буоллаххытына ахсынньы 12 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Саха циркатыгар Дайар сахалар диэн айар бөлөх кэнсиэригэр тиийэҥҥит көрөөччү быһыытынан сынньаныаххытын сөп. Аркадий Алексеев дьэ бу араас сылларга үөрэппит оҕолорун кытта эһиэхэ сүрдээх үчүгэй, кэрэ, дьоро киэһэни бэлэхтээри сылдьар. Билиэттэр куорат каассаларыгар атыыга бааллар. Ону тэҥэ Саха концерт онлайн сайтка киирэҥҥит атылаһыаххытын сөп. Онтон биһиги биэрэбитин иннин диэки ыытан иһиэххэйин, ол курдук биһиэхэҕэ дьэ төрдүс сылдьытарбыт кэллэр Өймөкөөнтөн төрүттэнэн Катерина Винокурова, Дугуйдаан Винокуров. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон Өймөкөөн улууһа тэриллибитэ 105 сылын бу нэдиэлэҕэ бэлиэтээтибит. Дьоттон Дугуйдаан Өймөкөөн саамай өттө биир эмиэ тутаах иннигэр уктар киһитэ буолар буоллаан дии. Дьоттон бэйэҥ тускунан билиһиннэр, эйигин оттон көрөөччүлэрбит көрөннөр үөрдүлэр буолуо, дьиэ кэргэтин туһунан. Атын бары билэллэрин курдук атым Дугуйдаан диэн. Өймөкөөн улууһун үчүгэй нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕобун. Уолаттартан бастакы улахан уолбун. Сөп. Уонна основной дьарыкпыт буллаҕына һылгы иитиитинэн дьарыгырабыт. Оннука. Һылгы дьарыгырааһынынан буллаҕына эһэм аҕалыыр бастаан, онтон эһэм кэнниттэн аҕам ылар, аҕам кэнниттэн буллаҕына. Та аҕам билиин даҕаны халайан олорор, ол тохпутун ол бырааттарбын кытары билиин. Аҕаайсыанан. Эн билиин куоракка олороҕун? Билиин куоракка барбын аха. Көһөн кэлбитиҥ ыраатта дуу? Оо, та бэм кэммэр эмиэ кэлбитим ыраатта иккитинчэ уон уон алта дуу. Десте боллаах. Ол да буоллар бара кэлэ сылдьаҕын дойдугар. Хим биир кыһын буллун хаас сайын күһүн булка окко дойдугуттан күүс лараан. Тераттан ийэлэрэ Екатерина Винокурова. Тера бэйэн хата төрүттээххиний? Бэйэм Иһэбиттэн төрүттээхпин, Иһэбилин Намыттан. Ийэлээхпин, эдьиийдээхпин бииргэ төрөөбүт иккиэбит. Бэйэм манна куоракка республиканскай кожно-венерологическай диспансерга медсестранан үлэлиибин. Өрүн халааттаах аанньала эбиккин дии. Хаһан көрсөн дьиэ кэргэҥҥит туһунан ыйытыахпын баара. Хаһан көрсөҥҥүт, хаһан бу ыал буоллугутуй? Оттон иккитинчэ уон сыллаахха көрсөн билсибиккит билсибиппит туохха билиҥҥи АГАТУ оччолорго ЕГСХ буолан турдаҕына мин ветеринарнай колледжка үөрэнэ киирбитим иккитинчи тоҕус сыллаахха бастакы курсу бүтэрэммин иккис курска таккаара сылдьан практика оччолорго практика баар да хортуку хостооһуна Алыкааҥҥа Өлүөхүмэҕэ бараммыт онно тиийэн билсэн хаҥа бастакы курска үөрэнэ кэлбит кыыһы бэлиэтии көрөммүн. Атаны бэлиэтии көрөммүн. Бэлиэтии көрөммүн. Амбастан дьэ тугун бэлиэтии көрдүн? Айигин тоҕунан болҕомтоҕун татта. Уһун суһуоҕунан. Уһун суһуоҕунан. Аан бастаан харахпар бэлиэтии көрбүтүм уһун суһуоҕунан. Чыларга өссө упуһун баттахтаабатым. Баттаҕа тобуун ааһа дьэритэ. Бэлиэтии көрөн. Билигин даҕаны уһун курдук. Дьараттан Катерина баттахпытын усуһуохпутун көрдөрүөххэ. Кэнниэр хомуйан олору шөбаатык. Дьэ Катерина оттон бастаан туох дии санаатын дугуйдааны? Ото киирбит таххыбыт хаҥалаах иҥэлээх уол оҕото табыллаача. Билигин даҕаны быһалаах. Билигин даҕаны быһалаах. Оҕолоргут туһунан билсиһиннэриҥ, хас оҕолоох? Икки оҕолоохпут, кыстаахпыт, уоллаахпыт. Улахаммыт кыыспыт уонча сааһын туолбута уже. Ахсыс кылааска үөрэнэр. Отут тохсус школаҕа иккиэн үөрэнэллэр. Уолбут алтыс кылаас уон икки саастаах, тустуунан дьарыктанар. Кыыспытын күнүнэн дьарыктанар этэ. Сабатын дугуйдаан биһигин экстремал айанньыт быһыытынан билэр буоллахпыт дьэ. Дьоттон бу маннык айан аан бастаан хайдах айыахха туохтан хаҕаламмытай аан бастаан айаҥҥа турунар эбиппин диэн. Онтон Хасыллаах этэй аны? Тыһыынча сүрбэ алтан хаҕаламмыта диэххэ. Дьэ уонаҕа сылтан бастакы былааннар бараллар. Толкуйдар онтон былаана уже аадьу былааҥҥа киирэн табарыхха наада эбит диэн бэлэм буоламмыт айаннаатахпыт. Онтон улахан маннык бэлэмнэнээһин суох этэ. Бастаан барых бар эбит дии диэммит күлүү-элэк курдук кэпсэтии буолбута. Онтон Кимнээҕи кытта? Оччолорго күһүн бултуу сылдьан күтүөттэрим аҕам иин буламмыт. Омуктар биһиэхэ турист кэлэллэр аҕай. Биһи тоҕо барбаппытый? Турист аҕай кэлэллэр. Тоҕо биһиги турист барбаппытый? Кинилэр бесүөтүнэн маснанан, хатыы, мотоциклынан туунан баар сылдьаллар. Биһи аттаахпыт атынан тоҕо барбаппытый диэммит. Үөлэх курдук хайааппыт, онтуйбутун уже буолуохха киллэрэммит. Итинчи бир сыллаах уже айан Бастакы айаны ханна этэй? Бастакы айаммыт буллаҕына Москваҕа барбыппыт. Онтуйбут дьиҥэр оттон ол Европа Лондоҥҥа тиийэ барыахтаах этибит. Онтуйбут кэллибатаҕа, ол иһин Москваҕа тиийэ. Москвада ыраах. Тыһыынча 11 тыһыынча километр. Республика барыта кэтээбитэ быһалаах. Биир да Москваҕа тиийбитин онно сөбөтө хортууннан дуоҥ оҥорбуттар этэ. Ону көстө түспүт. Ээ дугуйдаан турар эбит. Дорогуну хортуунка эбит. Это тинник айаҥҥа хаамай туоҕа туох нааданый саамай? Киһи ньоҕойо наада дуу, тулуур дуу? Бэйэтигэр эрэлин наада. Оннук буолла. Ыһыктан биспэккэ. Амый эрэлин наада уонна били кэннибэр дьонноохпун диэн. Өйүүр дьонноохпун диэн бу ойоҕум буоллун, оҕолорум, ийэм, аҕам, ийэ кынным буоллун бары өйөөннөр табар эрэнэн ыыталлар була. Бу киһи кырдьык тиийиэҕэ диэннэр. Ол иһин киһи эрэх-турах барар. Оттон туристы дьон былаан дии, олата айанны сылдьаан Онтон бу Өймөкөөн туһунан Өймөкөөнтө сылдьабын, хаамай тымныы иһиттэн сылдьабын диэтэххинэ дьоннор туох дииллэрий? Истэн билэллэрэ Билэллэр дуу? Билэллэр, ха. Полюс холода диэтиннэ сразу билэллэр. Хантай нани хан диэтэр хаха эриттен диибин. Откуда с полюса холода диэтэхпинэ, там же самый холодный ага, точка мира диэн билэллэр этэ. Аттарбын хөҕө көрөллөр этэ. Ту дьэ аттардаахыный. Ту пони булбатахтар, ту ат булбатахтар диэннэр дьиибэргии көрөллөр этэ. Дьиҥнээх туһумуйа диэн. Аттара булла. Сахаттара диэн. Тон основной хел бу болла биһине. Хаха аттарын, тулурдарын, жулурдарын көрдөр бар. Оннук булла. Хаха киһитэ тиийэһинэ диэн булбатах. Биһиги уллаана айнаан иһэн аатырбыппыт диэн аттарбыт пытыгар маны кэккэлэһэ диэн аатыр. Основной улахан үлэ бу аттар биллэллэрэ буолла. Хаһалгыта биллэрэ дуо. Дьото Катерина тикэмҥэ долгуйуу бөҕө. Диэҕэр. Дьоттон хайдах ылынаҕыный итини? Бопсуу игин баҕар аан бастаан баара дуу, олох эбэтэр саамай күүстээх өйөбүл энин эбитэ дуу? То бастаан хим биирчэ энник били эттэжи күлүөлэк курдук кэпсэтиилэр бааллар диэн онтон дьэ биир оннук курдук ааһар онтон дьэ уже кыдьык бу дьиҥнээхтик айаннаан эрэбин айанныахпын баҕарабын диэбитигэр то хайдах он Москваҕа атынан диэн хим биир арый то Онтон биһиги онтон чэ то главное ки баҕалаах буолаадьы баҕалаах онуттан итэҕэйэбит эрэнэбит буолаадьы тиийэ диэн хим биир Онтон хата этэҥҥэ наан тиийбитэ. Онтон дугуйдаан хаамай холобура эн киэҥ туттар хаачыстыбан дугуйдааҥҥа тугуй? Аха, то целеустремленность сыал ситиһиитэ тылыгар туруута эрэллээх буолара диэн. Онто дугуйдааҥҥа хаамай иһин биир эрэнэр, эйиэхэ эрэнэр киһин кэргэтиҥ буолуо дибэт да аха туох диэҥҥин аха өссө этиэҥ этэй холобура кэргэҥҥин эйиэхэ күүс көмө бөҕөтө буолар буоллаа дии. Таһаам улахан күүһүм кини улла. Хаам улахан күүһүм өйөбүлү өйөбүлү туох мин хуох кэммэр туох бар бу дьиэ туга барыта киниэхэ сүгүллэн хаалла була. Ото баҕар тэҥҥэ иини дьэһэчэр хана кэлбэт. Баҕа бар. Баҕа бар да. Баҕа бар. Билинэ биннээҥи ыаллар эмиэ үчүгэй батыгы дьаллар эбит. Чэбис тэҥҥэ хедьэр. Оҕолор атынан Баҕа барынан бар. Кылгас тохторгар расстояниялар каттаһын дьаха Москваҕа Кылгаска иһин дьабыт. Ото билин туоҕу гэстээхити дьиэ кэргэнинэн? Дьиэ кэргэн. Толохон үгэс. Айдах хыдьанаҕыты. Та үгүс саха ыалын курдукта айылҕа сылдьарбытын тэһин Саҥа жылга тимсэҕэр. Саҥа жылга аха та дьоммутугар да хорохылылабыт, хорохыл бэйэбитигэр бэйэбит тылабыт. Курдук саҥа жыл Каникулы биреметер тахин бир хаджабыт. Дугуйдаантан қапсағайынан утумнааты жарытынан. Түргенге хаджан ди. Ол туһунан неме кэпсээрэ баһалыста. Тон бу Түрген спортивный клуб Прокопий Петров алайытынан жарык ахыр. Хас 2 жыл булла жартамытым. Республиканская күрәктейләргә бартыгыр кеттебетим. Чемпионат республики буллуун. Бу А категориялар күрәктейләр дә булдылар. Улахан сидим хох. Та болду. Текәләр ни дим. Утумнааты жарытынан. Ол неме көңүл тосунан Олым буллагана аха Дюша 3 тугунан 25 школа жартынар. Тренер буллагана Курлов. Николай Романович, онна Дружанов Егор Семенович. Онна күстәхти көңүл тосунан жартынар. Отон бу аяңга турумутун кентен эйген жон көрөр билер болдактара деп атта. Жейти кентен жайын ологун улар идде да якыт тугу берди. Жон билер. Канна да тидер бин аха. О, дугдан хиндребит деннер келен кашетен. Хатска түһән. На жүйде. Айдан тон үйрәгин антон. Үрәвин, астынавын, күйсілавын. Андыка. Билигин? Билигин туган жарыграны? Ата билигин основной жарыгым ден хох студенттин. Бирок нада дем мен үйренебин. Кандык? Агатуга. Агатуга. Агату өктөм филиалыгар үйренем. Студенттин. Кандык идени багалары? Туохты кайсы механика. Салгытын чоғына тыға хайсабытын кытта бәңеме. Аха, осынан мен никебин нар тыга хайсы өтер көрөбүн. Билигин ол хайынна даганы дип ханада ди. Аха. Бет жеттон. Сакалы өйдө ханала, сака хыгар, сака сиңер томугар. Жотан ызгы тыга хайсабытын хайынна да бутун тухунан кепсетиок бит. Бин келен ажытап кытыгар мактанабыт. Аха, өсө даганы сайда турун, элби турун. Аха, келен хер саңа жылынын агаделен бие кабылла дибонна. Короптарга мактанабыт. Бу Улахан айын. Эса халкы улахан айындар өсө Күтер болла. Бар булуктара. Аха. Жада коттар манан та биги эйге жекерген алла берибит түмүктенер саат иен келле. Бу курдук үйөрө көтө хаджа хайын түмсүләх болу хайын әлбәгә билбекке көрбүккө тестибикки боло диэмет эренебит. Онон жекерген олох төрдө боларын умнумаң, аныскы бериге көрсөккө дери. Көрсөккө дери.